Къоста ӕрмӕст ирон адӕмы Къоста нӕ уыди, ирон адӕмы бартыл тохгӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ уыди дунейы мӕгуыр фӕллойгӕнӕг адӕмы бартыл тохгӕнӕг. Къостайы тыххӕй бирӕ загъд ӕрцыдис, бирӕ фыст ыл ӕрцыдис. Мӕ кӕй хъӕуы, уыдонӕй бирӕты кой ракӕнӕм, халӕ Абайты Васо цӕстӕй касти Къостамӕ, Тугъанты Махарбег цӕстӕй касти Къостамӕ. Уым ам нӕхи интеллигенцийӕ. Ӕмӕ кӕй хъӕуы, иу стыр фарст абон нӕ разы лӕууы. Дзӕнӕты бадӕт Джусойты Нафи раджы фӕхъуыди цардӕй, ӕмӕ йӕ царды бонты мӕ ныхас афтӕ у, рӕдийын, нӕ рӕдийын, уӕддӕр мӕм мӕхимӕ раст кӕсы. Дуне нӕ базыдтой Нартӕй, Къостайӕ, Абайты Васойӕ ӕмӕ абоны бон та Джусойты Нафийӕ. Мӕ кӕзӕны хъӕуы Нафи йӕхи базонынхъомӕй йӕ амӕлӕты бонмӕ стыр тыхтӕ бахардз кодта Къостайыл, Къостайы ном сӕнусон кӕныныл, Къостайы цардудӕгасӕй равдисыныл. Нафи, зӕгъӕн ис, иунӕгӕй сарӕзта ирон литературӕйы истори. Мӕ ирон литературӕйы истори иуырдыгӕй куы рывӕрӕм, Къостайы та иннӕрдыгӕй, уӕд Къостайы хъуыддӕгтӕ фылдӕр, зынаргъдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр сты. Мӕ зӕгъӕн ис афтӕ, уый рӕдыд нӕ уыдзӕни, Иры дзыллӕйӕ Къостайыл Нафийас ничи бакуыста. Ӕвзонджы бонтӕ йӕ бауарзта, ӕмӕ йӕ амӕлӕн бонмӕ дӕр Нафи хӕст уыдис иу стыр хъуыддагыл. Ацы ӕмбисонд сабийӕ дӕр хъуыстон, мӕ удрӕбынӕй зӕд арм фыста, ӕнӕ Къоста нӕ уыдаид Ирыстон, ӕнӕ Ир та нӕ уыдаид Къоста. Къоста йӕ фыд Леуаны равзӕрст фӕндагыл куы ацыдаид, уӕд махӕн Къоста нӕ уыдаид. Къоста йӕхи равзӕрст фӕндагыл ацыди, мӕ йӕ уд бахордта йӕ адӕмы сӕрвӕлтау, ӕфхӕрд адӕмы сӕрвӕлтау мӕ цардӕй ницы федта, цӕргӕ дӕр цъус фӕкодта, фӕлӕ йын ӕнтысгӕ бирӕ бакодта. Мӕ кӕй хъӕуы, нацийӕн йӕ иууыл стырдӕр хӕзнатӕ сты йе взаг ӕмӕ йӕ нывӕфтыд литературӕ. Мӕ уыдон сарӕзта махӕн Къоста. Къоста йӕ гыццыл чиныг Ирон фӕндырӕй дугъдисӕгтӕ сарӕзта. Кӕс-ма, Нафийӕ зӕгъы, Къоста ныр радта чиныг, Елбыздыхъо та нын бакодта театры дуӕрттӕ. Мӕ Къоста чи уыди ирон адӕмӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, Нафийы хуызӕн арф ӕмӕ бӕстон ничи бафӕрӕзта адӕмы размӕ рахӕссын. Раджы хохы цъуппӕй касти Ивар Рафийау, Милангом йӕ быны бадтис, урс цагъд хъӕндилау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон, дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта фос уалынмӕ сӕрмӕ, хизӕд фӕзӕгыл, ӕз фӕхуысдзынӕн изӕрмӕ, уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, хоп зӕгъгӕ йӕхи, пуртийау зыввытт фӕласта, лӕг ныххӕрӕхи. Къоста йӕхи бамбарынӕй суанг дӕр йӕ амӕлӕты бонмӕ Хӕст уыди стыр фарстыл, кӕй у иунӕг. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ иу ран йӕхӕдӕг фесӕфта, цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг, дӕ мад амӕла. Нафиус фарстмӕ егъау хъусдард ӕздӕхта, ӕмӕ йӕ фысгӕ дӕр афтӕ кӕны. Йавдӕнӕ йӕ мӕлӕтмӕ Къоста уыдис иунӕг. Ӕгӕрыстӕмӕй афтӕ зӕгъы, йӕ фыды дӕр тазы дӕргъы нӕ абӕрӕг кодта. Ома нӕм ныццыди Лабӕмӕ, ӕмӕ йын йӕ аххосаг дӕр зӕгъы, ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕ рыст уыд йӕ фыды ус Хъызмыдӕ ӕмӕ йӕ хо Олгъайы ахастӕй. Къоста йӕхӕдӕг дӕр мӕгуыр иу стыр фарст ӕвӕрдта йӕ разы: Ма адӕмы раз мӕ хӕс бафидын нӕу. Мӕ хӕс баххӕст кӕнынхъом нӕ дӕн. Нӕ тых кӕнын, цӕмӕй ма адӕмӕн фырты хӕс бафидон. Кӕс-ма, ӕз дзыллӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Къостайы хъуыдыгӕнгӕ Нафи дӕр хӕусы фарст вӕрдта йӕ разы ӕмӕ афтӕ фыссы: Гъей, Джиди, уӕд та дӕр иучысыл истӕмӕй куы уаин йӕ аккаг, куы бафтауин иу мур йӕ хӕрзтыл. Къостас фӕцарӕзта уыдон нымадта стыр хӕрзтыл Нафи, стыр хӕрзиуджытыл, сызгъӕрин хъуыддӕгтыл. Мӕ Нафи цы сарӕзта, уыдон йӕхӕдӕг фагыл нӕ нымадта мӕ хӕумӕн зӕгъы, иу цъус сӕм ӕз истытӕ куы бафтауин. Нафи бирӕ зӕртӕ сарӕзта Къостайы тыххӕй, йӕхицӕй ӕппӕлӕн ныхас иу ран дӕр нӕ загъта. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, уый алчидӕр зоны. Раджы та-иу бирӕгъ нарт хӕдмӕл хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтысти, уалынмӕ уыныстӕ хурхӕнӕн ныхсти, атылди садаргъис нал уыд йӕ сӕрӕн, амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕвзарӕн. Хърихъупп хӕстӕджытӕ донбылтыл зилы, бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ тилы. Ай та сӕ диссаг у рагӕй-ӕрӕгмӕ, никӕмӕн бамбӕлыд бирӕ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕхы йӕ бадт йӕ цуры, сӕймӕсы кӕныс, сырд ма кӕм журы. Иу саст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъыр. Хърихъупп састӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фесӕфта даргъ бырынкъ, афтӕмӕй уырыслӕг здӕхта. Бирӕгъы сулӕфыд, фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъуппӕн базырдта, сӕрмӕ ма мыздмӕ. Сырддон фӕхъӕлласта иу зӕгӕлхатӕг. Газ мын кӕй баззадтӕ абон дӕхӕдӕг, бузныг цӕуылнӕ дӕ, гайтма мӕ зӕххӕй. Де взӕр лӕгы къоппа райстай дзӕбӕхӕй, барстон батасы, хаттасы тыхтона, искуы ма фембӕлӕм додой дӕ къона. Къостайыл хъуыдыгӕнгӕ йӕ ныхас ахӕм уынаффӕйӕн. Къоста тынг дӕсны уыди кафынмӕ, стӕй зарынмӕ. Ирон адӕмон зарджытӕ хуыздӕр чи азардзӕн, зӕгъгӕ, куы бафарста гуырдзиаг композитор Арахъишвили, 1915 азы Дзӕуӕджыхъӕуы, уӕд ын дӕр бацамыдтой Хетӕгкаты Къостамӕ. Ӕмӕ Нафи амоны, зӕгъгӕ, Къостайӕн йӕ иууыл уарзондӕр зарӕг уыди Сесейы зарӕг. Нафи алцӕмӕй дӕр фӕзмыдта Къостайы. Къоста йыл кафынмӕ, зарынмӕ, фӕндырыл цӕгъдынмӕ, уӕлдайдӕр пианинойыл ничи тых кодта. Къостайы хуыз Нафи махӕн мӕнӕ куыдӕй рахаста, уый уыди цӕсгомӕй рӕсугъд, Стыр сау-сауид цӕстытӕ чысыл ӕнтъыснӕгӕй, фӕлӕ лӕмбынӕгӕй кастысты дунемӕ. Иттӕг хорз фидыдтой йӕ саулагъз цӕсгомыл. Куы байрӕзт, уӕд дӕр райдыдта рихитӕ. Йӕ сӕр хилтауди къӕбӕлдзыг ӕмӕ бӕзджын, асӕй рӕстӕмбис, фӕлӕ хохаг цуанонау сӕрд, ӕвзыгъд ӕмӕ хъаруджын, йӕ буар фӕлтӕрд ӕмӕ аив конд. Уыдӕттыл хъуыдыгӕнгӕ Нафи дарддӕр йе мдзӕвгӕйы фыссы хатыргурӕгау: Поэт хатт фидиссагмӕ цӕра, нӕ бон дын баузныг зӕгъын нӕу, уӕддӕр ма бафау, ӕвзӕрӕй кӕмдзӕстыгӕй фӕмысӕм дӕу. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма уын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ Ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мӕ фӕстӕмӕ Уӕлмӕрдмӕ чи схӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуын ӕриздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр сцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Нафи тынг хъуыды кодта, уӕлдӕр куыд загътон, афтӕмӕй Къоста ирон фӕндырыл. Куыд баци йӕ бон, иу къаннӕг чиныджы уыдыппӕт диссаджы ахсджиаг фарсытӕ бавӕрын, ӕмӕ йӕ хъуыды ирон фӕндыры тыххӕй ахӕм у: Ирон фӕндыр мыхуыры уагъд чиныгӕй куы бафтыд адӕмы къухмӕ, уӕд Иры хуыздӕртӕ, ома йӕ адӕмы чи уарзта, йӕ адӕмы фидӕныл чи сагъӕс кодта, уыдон кӕрӕдзимӕ хӕрзӕггурӕггаг цыдысты, сӕ зӕрдӕ буц цыд, сӕ хъуыды сӕрыстыр, ныр ирон адӕмӕн сӕфӕн нал ис. Нӕ ном ӕмӕ нӕ хъуыды, нӕ курдиат ӕмӕ не взаджы фарн баззайдзысты а дунейы тъымы-тъымамӕ. Къоста 1900 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ тохӕн нал сбӕззыди. Уӕззау низ бахаудта йе уӕнгтӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй, цытӕ фыста, уыдон абон дӕр нӕ къухы не сты, баззад ма ӕрмӕстдӕр иу ӕвдисӕн дӕр, йӕ пъаймӕ Хетӕгыл куыд куыста, уый. Ӕмӕ уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕ Нафи уӕддӕр Къостайы сфӕлдыстадӕн аргъгӕнгӕйӕ афтӕ фыссы: Къоста цӕргӕсау стахт Кавказы хохты бӕрзӕндтӕй, фӕлӕ йӕ хъуыды дардыл зилахар кодта ӕгас дунейы тыгъдады ӕмӕ кӕмдӕриддӕр фхӕрд адӕм уыд, уыдон хъысмӕтимӕ дзырдта йӕ зӕрдӕ. Нафи тынг егъау фарст равзӕрста Къостайӕ иу ахӕм. Къоста уыди хӕлардзинады хидтӕ аразӕг. Ме нысан кӕны, зӕгъгӕ, Къоста йӕ царды хуыздӕр бонтӕ арвыста Уырысы хсӕнады. Уыдонӕй 10 азы фӕцис Ставрополы, 4 азы фӕцис Петербурджы академийӕ куы ахуыр кодта, уӕд. Нӕхъӕн афӕдз фӕци Херсоны ӕмӕ Казаны хъӕу бирӕ адӕмты кой ис Къостамӕ, фӕлӕ дзы иу тыххӕй дӕр Къоста ӕвзӕр ныхас никуы. Нафи уыдӕттыл бӕстон ныссагъӕс кодта, йӕ зӕгъгӕ дӕр кӕны хӕуырдыгӕй, зӕгъгӕ, Къоста ссис уырыссаг ӕвзаджы хицау дӕр, ома Къостайӕн йӕ дыккаг мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ Къоста нымад ӕрцыди зынгӕ уырыссаг курдиатджын поэтыл дӕр. Ӕнгойдан зӕвейдан кӕхӕты зымӕг, Цы бӕстӕ, цы хӕхтӕ бакӕны сынӕг, Кӕм сайы дӕ хуымӕтӕгмӕ, Дӕ худӕ, дӕ худӕ, кӕмӕн ис дӕ цойд. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый дӕр, мӕ уыди рӕстӕг советон дуджы, фӕндзайӕм азты Мӕнӕн фӕзындысты, мӕгуырау, нӕ цӕстуарзон критиктӕ. Нӕм хорзӕй цыди литературон фронты, уыдон ныл цъыф калдтой. Мӕ кӕй хъӕуы, ахӕм цъыф ныккалдтой Елбыздыхъойыл, ахӕм цъыф ныккалдтой Къостайыл. Къостайӕн сӕйраг уыдис азымдзинад националист. Ӕмӕ советон дуджы уымӕй цъаммардӕр дзырдӕн скӕнӕн нӕ уыди. Дыккаг уый мӕ хуыдтой дингӕнӕг. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг. Уый ӕндӕр фарста сты, Къоста нӕдӕр марды кой кӕны, нӕдӕр дзуӕртты кой кӕны, нӕдӕр Къоста саудзурдон бынтон ӕндӕртӕ сты. Мӕм бирӕ фаутӕ хастой. Мӕ хӕудӕттыл Нафийы хуызӕн ӕргоммӕ уӕндонӕй йӕ рӕстӕджы ничи загъта. Додой фӕкӕнӕд, мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, сау фӕныкӕй Куы фенин фӕлтау, зӕйвӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, иумӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау, искӕйы зӕрдӕ уӕд зыназгӕ ризӕд. Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, дзыллӕйы мастӕй исчи фӕрисӕд, иумӕ разынӕд, иу сӕсты зыг. Рӕхыстӕй нӕ не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уарзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой. Ӕстӕрӕй чысылӕй нӕ уистӕй нӕрынч. Иугай нызтӕ ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ нӕ пырх кӕны цырд. Фезмӕл ма фезмӕл, мӕ фыййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рӕмбырд кӕн арфӕйӕ зырд. Охӕй не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕйӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕзӕхтӕ ныннӕры, Ей, мардзӕ исчи бынтон сӕфт кӕны. Къоста ма ныхъхъуыды кодта ууыл дӕр. Лӕджы цард ницы у. Цыфӕнды сараз, цыфӕнды кус, куыдфӕнды кӕуӕд дӕр тагъд ферох уыдзынӕ. Ӕмӕ йӕхи тыххӕй дӕр та фыссы ӕмдзӕвгӕ «Зонын». Зонын ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг зӕгъдзыстут, ницӕмӕн олыд дӕ цард. Зонын ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Фӕлӕ сӕйраг хъуыды цы у? Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн. Иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд. Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал ныззондзӕн мӕ цырт. Къоста йӕхицӕн сарӕзта цырт, уыцы цырт у махӕн йӕ ирон фӕндыр. Къостайыл бирӕ ныхӕстӕ ӕрцыдис. Нафийы тыххӕй дӕр бирӕ ныхӕстӕ ӕрцыдис. Ме ппӕлынӕн нӕ зӕгъын, фӕлӕ абон цы фарстыл дзурын, уый ӕрма нӕуӕг фарст у, сӕрмагондӕй рӕгъмӕ хаст никуы уыдис. Мӕ хъуыды та у ахӕм, ӕппӕлынохыл мын ӕй мачи бамбарӕд, Къостайыл фысгӕ Нафийас ничи ныккодта, ӕмӕ йыл дзургӕ та Гацырӕс ничи фӕкодта.